السلام عليكم، أزول فلاون، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتكم الرياضية والإخبارية جياسكا أخبار. طبعا بعد حدوث مشاكل في القناة الأولى جياسكا أخبار تيفي، قلنا لكم الأخبار في هذه القناة جياسكا أخبار اللي نتمنى إن شاء الله منكم كل الدعم بإذن الله، ونتمنى منكم إن شاء الله تدعمونا. كما راكم تشوفوا رايحين حاولتنا نرجعوا في عام 2010، يعني حيث طلب روراوة إعطاء المباراة للأهلي المصري في القاهرة، لكن شبيبة القبائل رفضت ذلك، ومن هنالك كان رئيس الفاف في ذلك الوقت لا يترك ناديا يعمل في صمت، يعني ما يخلي حتى نادي يعمل في صمت، يعني وصمة عار على روراوة للتاريخ. الله يرحمك يا محمد الشريف الحناشي اللي رايحين نسمعوا هذا التسجيل الصوتي تاعو، لانه vrai كان راجل صح رحمه الله. les hommes نتمناو ان شاء الله خاوتنا تكملوا هذا الفيديو حتى النهاية وتسمعوا واش قال المرحوم محمد الشريف الحناشي. كملوا معنا الفيديو. شو كان هذ اين ولا نار كل ميزان ولا تولى كتشيني لا جيس كما en demi-finale محال تروحوا يسبقات تيك تاكي تروح. ايش خمض c'est pas une science exacte، ça dépend l'équipe. Voilà. سؤال دونك غير مثال النظام نقيم ديال Ligue des champions d'Afrique اليوم زرا ذاك لن كرا الامور النظام اذا قدرت تزريتون تهضر في اللسن ما راه داس يوسن تربح في ثمانية توغالين اداس اسمي اسمي كذا سوين تاع la JSK نا la JSK مدبرنينوس وزرنا بليك تسعد est-ce que اللاعب وين شتاقي على حسابينك ولا قرا وين شتاقي. Tu as bien fait de me le dire. On est sur le match de TP Mazembe. اشو qui fait mal lorsque la fédération gagne d'un courrier, un courrier comme quoi on n'est pas au courant de l'arrivée de TP Mazembe. Alors que la sécurité elle a été assurée par la sécurité algérienne. Le courrier زعما غير تشجع سلاز كتشجع mais تساعد الغاشي باش ثوالي. Donc il y a une mauvaise volonté. Donc il va Bien sûr. Depuis le match الأهلي فانا رزنا JSK. مازال هاد نوغال parce que الحوايج غادي غاساكيني. ما une fédération 160 000 dollars, l'argent qu'on a récupéré de la CAF. 160 000 dollars, c'est l'avion, sans bon de commande, sans rien du tout. Alors que le ministre est au courant. Le ministre, c'est le président de la fédération. Je vais payer l'avion et la JSK. Le ministre, il est ici d'accord. Le ministre, c'est le président de la fédération. Il n'a fait oui, ماشي il n'a شو سينينا دي le Caire parce que شكاع la commission de discipline بوخاري l'avocat du club. الناس شكاعون la lettre pour payer l'avion parce que pour pousser le ministre à payer. مثلا سير l'avocat du club مثلا بخاري مثلا علي فضيل ils peuvent témoigner الناس نتاكو. الحوايج اللي كنا ندينيها اللي كنا ندينيها ماشي. يبيد كانت تقولها في المثال تاعي خاطر الامور دان وقف الماتش الاهلي فذان c'est الماتش الاهلي. الاهلي بالنسبة في كي الماتش الاهلي كلش contre la JSK. الحساب هناك النافذ ذاك الجيل الاهلي غادي ربحان. الجيل الاهلي غادي ربحان يغنى يساد d'une personnalité الحقد فلانا ما نروحون justice ادينيا هذه تبغى قرويس يسلا غادي pour le bien du football algérien. Mais تندو نصاوب كان دا نظام la commission discipline. Commission discipline زغير la commission discipline سن elle est nulle. زغير la dernière fois qu'ils m'ont convoqué la commission discipline, les membres du Sénat, le président du service arabe, la commission discipline. La commission de discipline n'a pas le droit de me suspendre. La commission de discipline suspend un dirigeant, un joueur. Mais moi, je suis membre de l'Assemblée. C'est l'Assemblée générale qui peut me suspendre. Comme on a élu le président de la fédération à main levée, à main levée et suspendre l'Assemblée générale. L'Assemblée générale qui peut me suspendre, c'est tout. Mais je تروح quand même تعدى. تعدى par respect parce que زعما الغاشي ديالنا نعدي les présidents clubs انا كعدي y a des gens يكمل la JSK انا روح par principe روحها. شو كان نتسامح شي فهم يصوي على الشرع. Ben كاينين à partir de la rentrée هذاك الشيء زكا زكا avec l'avocat نروح نديبوزي plainte. Il nous a volé 160 000 dollars. نسال عمري ديال c'est l'affaire الاهلي n'a jamais parlé. Mais غير كان يروح على فيفا حاشا la FIFA يصرحوا ياه. حاشا la FIFA يصرحوا ياه. تهضر كان في الامور يشبه وكذا خاطر.